King lagyuning igpa, ampon ng anak, ampon ng Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ko king Diyos ay pang mayupaya yang tutu. Mengawa king banwa ampon king labwod. Sasalpantaya na ko man king anak ng buktong, Yesu Kristong ginutamo. Kiglia lalang ng Espiritu Santo, mibaitya kang Santa Mariang Birhen, linasaya utos ng Poncio Pilato, pinakure king krus, meteya, kitkunde at tinipaya king impyernos. Inyang katlunang aldo, sinubliyang mebye, pepaitas siya banwa. Makaluklok ya wananing Diyos ipang mayupayang tutu, mukum karing mebye ampon karing menga mate. Sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king kabatingan ning kasalanan, king pangasublirang mye ding katawan ding sablang tao, ampon king mye alang angga. Amen. Para kareng kapagnasan ning Santo Papa. Ipami aatyo banwa, isamban niya ing lagyo mo, datang kay kami ing kayarian mo, ipamintwan ing lub mo, kaya disulib ante banwa. Ing kakanan mi king aldo ibe mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami iring sala mi kaya ka. Anti ing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kay paisawal king tukso, nunay kapos mo kami karing sablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Espiritu Santo, antimohing sanya ng ligaya ibad king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alang angga. Amen. Ing mumunang misteryo king lungkot, ing pamanalangin ng Yesus king mula ning Getsamani. Ipami aatyo banwa, isamban niya ing lagyo mo, datang kay kami ing kayarian mo, ipamintwan ing lub mo, kaya disulib ante banwa. Ing kakanan mi king aldo ibe mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami iring sala mi kaya ka. Anti ing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kay paisawal king tukso, nunay kapos mo kami karing sablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae,
at wanyo pa naman imbunga ni nga tiyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingkinong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at wanyo pa naman imbunga ni nga tiyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingkinong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at wanyo pa naman imbunga ni nga tiyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingkinong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at wanyo pa naman imbunga ni nga tiyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Espiritu Santo, ang timuhing sanya ng ligaya iba't king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alang-angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo kami king kekeng kasalanan, iligtas mo kami king api ng impyerno, at idala mo sa banwa, daing anggang kaladwa, lalo na retang talagang mangailangan, king kekang pakalulu. Ing kadwang misteryo king lungkot, ing pangabatbat ng Yesus. Ipami aatyo banwa, isamban niya ing lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, ipamintuan ing lub mo, kaya disulib antibanwa. Ing kakanan mi king aldo ibe mo kaya kami king aldo ngenit, ampon ipatawad mo kaya kami iring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kaya paisawal king tukso, dunay kapos mo kami karing sablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingkinong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at wanyo pa naman imbunga ni nga tiyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingkinong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at wanyo pa naman imbunga ni nga tiyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingkinong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at wanyo pa naman imbunga ni nga tiyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingkinong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at wanyo pa naman imbunga ni nga tiyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingkinong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at wanyo pa naman imbunga ni nga tiyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingkinong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at wanyo pa naman imbunga ni nga tiyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingkinong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at wanyo pa naman imbunga ni nga tiyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingkinong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at wanyo pa naman imbunga ni nga tiyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingkinong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at wanyo pa naman imbunga ni nga tiyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingkinong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at wanyo pa naman imbunga ni nga tiyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Espiritu Santo, ang timuhing sanya ng ligaya iba't king kamumulan,
ngenit kapilanman, manggaman kingalang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo kami king kekeng kasalanan, iligtas mo kami king api ng impyerno, at idala mo sa pubanwa, ding anggang kaladwa, lalo na retang talagang mangailangan, king kekang pakalulu. Ikatlong misteryo ning lungkot, ing pangaputong ng Yesus king koronang suksuk. Ipami aatsubanwa, isamban niya ing lagyo mo, datang kay kami ing kayarian mo, ipamintuan ing lub mo, kaya disulib antibanwa. Ing kakanan mi king aldo ibe mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anti ing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kay paisawal king tukso, nunay kapos mo kami karing sablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Espiritu Santo, ang timuhing sanya ng ligaya iba't king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo kami king kekeng kasalanan, iligtas mo kami king api ng impyerno, at idala mo sa pubanwa, daing anggang kaladwa, lalo na retang talagang mangailangan, king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryo king lungkot, ing pamamusan ng krus Jesus. Ipami aatsubanwa, isamban niya ing lagyo mo, datang kay kami ing kayarian mo, ipamintuan ing lub mo, kaya disulib antibanwa. Ing kakanan mi king aldo ibe mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anti ing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kay paisawal king tukso, nunay kapos mo kami karing sablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at kaya ka, nuan ka karing sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen.
Bapo Maria, mi kaking grasya, Ingginong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi kaking grasya, Ingginong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi kaking grasya, Ingginong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi kaking grasya, Ingginong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi kaking grasya, Ingginong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi kaking grasya, Ingginong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi kaking grasya, Ingginong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi kaking grasya, Ingginong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi kaking grasya, Ingginong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Espiritu Santo, ang timuhing sanya ng ligaya iba't king kamumulan, ngayon kapilanman, manggaman king alang-angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo kami king kekeng kasalanan, iligtas mo kami king api ng impyerno, at idala mo sa pubanwa, daing anggang kaladwa, lalo na retang talagang mangailangan, king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo king lungkot, ing pangamate ng Jesus king krus. Ipami aadyo banwa, misamban niya ing lagyo mo, datang kay kami ing kayarian mo, ipamintuan ing lub mo, kaya disulib antibanwa. Ing kakanan mi king aldo ibe mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anti ing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kay paisawal king tukso, nunay kapos mo kami karing sablang marok. Amen. Bapo Maria, mi kaking grasya, Ingginong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi kaking grasya, Ingginong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi kaking grasya, Ingginong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi kaking grasya, Ingginong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi kaking grasya, Ingginong Diyos at ka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen.
Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuan kakaring sablang babae, at nuan niya pa naman imbunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Hindu ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon niyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Espiritu Santo, ang timuhing sanya ng ligaya ibad king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alang-angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo kami king kekeng kasalanan, iligtas mo kami king api ng impyerno, at idala mo sa pubanwa, daing anggang kaladwa, lalo na retang talagang mangailangan, king kekang pakalulu. Bapo Reyna, hindong mamakalulu, be ampon yumo, mga panalingan mi, Bapo Reyna, ikang ausan mi, iking pepalakwan a anak ng Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralong ke mga tatangis kay ni king karinan ning luwa. Nga mo na Reyna, patulunan mi, baliktan mo kami karing matamong mapamakalulu, amponong mapupus, pangalako mo keti sulip, pakit meke kami Jesus, abungang masampat ning atyan mo, o malugod, o mapamakalulu, o Santa Maria Birhen amayumo. Ipanalangin mo kami, o Santang Indu ning Dios, baming pangain tuliran nabangnan ing pangako ning ginutang Heso Kristo. Dios ming malugod, ampat ing buktong mong anak, king biyena, kamatayan at pangasublinang mebye. Pekikitan na kay kami, ingablas ning biye alanganga. Daptan mo sapo king pauli ning pamigaga na kami karing misteryos ning kasantusan-tusan a rosaryo ning Birhen Maria. Tuldan ming kamtan ing pangakura. Alang-alang king mesabi ng Heso Kristong ginumi at anak mong mabibye at mag-ari kambemo ilan ning Espiritu Santo, manggama king mangga. Amen. King lagyo ning Ipa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen.